Sehr schön, haben wir das geschafft. Schauen wir uns das nochmal kurz an da. Ist da noch was? Nein. Uiuiui. Und da hat doch noch etwas geleuchtet gehabt. Genau. Jawohl. 7 Ja, a.m. nicht vergessen. We're finally here. We met a group of Mansi people. They have weird tools. I think they're for hunting. We've also encountered local hospitality when we were not allowed to enter the railway station because we were singing too loud. But we received a very warm welcome from the local school. We had a bit of time, so we met with the students and told them about our expedition. When we reached another station, some drunk accused us of stealing his wallet. Police got involved, but luckily, after some explanations, the whole thing got sorted out. We spent the whole night in the train speaking about love, religion, politics. When we felt tired, we went to bed, but since the compartments were not closed, we decided to keep watch and switched every couple of hours. There are moments when I doubt whether we are ready for such an expedition. Disturbing thoughts are haunting me. Maybe we misjudged our capabilities. Others say we'll make it, but I'm afraid. I have a bad feeling about this, as if a shadow of fear was breathing down my neck. I cannot explain this. It's time to take a nap. Ja, das ist ein gutes Stichwort. So, Zeit zum Schlafen. Wahrscheinlich nicht das Dümmste, wieder mal zurückzugehen. Also, ich weiß halt nicht. Eben, wie das ist so mit dem Energiehaushalt. Müdigkeit, Kälte. Keine Ahnung. Wenn ich jetzt einfach würde den Controller anlegen und einfach da stehen bleiben, wie dann irgendwann draufgeht, oder nicht? Okay, warte, wo müssen wir hin? Wir sind. Da haben wir das jetzt. Genau, da haben wir das aufgenommen. Da ist doch noch was gewesen, nicht? 62, 47. Jawohl. Dann würde ich sagen, wir gehen da und die nächste rechts. He? Gehen wir das mal anschauen. Also jetzt drum eben nicht unbedingt da. Wo kommt man da eigentlich hin? Könnte man- Hä? So ist nördlich, da durch. Das wäre wohl. Bin ich jetzt schon so weit? Oh, da geht's wahrscheinlich nicht. Ja, das könnte sein. Da gehen wir jetzt aber nicht durch. Wir gehen jetzt da hoch. Zum Turm. Jetzt pack ich mich dann wieder irgendetwas. Es ist ein bisschen ein Scheiß, dass man da muss auf dem Kreisli bleiben, weil wenn man auf dem Kreisli will bleiben, also geduckt will bleiben, dann kann man auch meine Sicht nicht mehr steuern. Okay, dann ist das irgendwie markiert. Ja, hä? Ich muss sagen, wir sind da irgendwo, ist etwas. Irgendwo muss was sein. Ja, auf jeden Fall, es sieht nicht gut aus. Ist das Moment, die Forschungsstation oder was ist das gewesen? Das Kosmodrom. Irgendwas müssen wir doch da finden. Hoffe ich zumindest. Wäre ja blöd, wenn nicht. Oh, da finden wir schon etwas, sonst gehen wir dann zum Turm und dort ist sicher etwas. Sorry, wenn ich so hektisch rumschaue, aber ich habe immer ein bisschen Angst, dass irgendwas kommt. Nichts Gutes mit mir vorhat. Ja, ist ja gut. Sound. Sound macht. Dort, hä? Dort ist wieder so eine Lichtgestalt. Gehen wir doch an. Eben, der Sound ist eigentlich das Unheimlichste an dem Spiel, ja. Vielleicht ab und zu mal so eine Gestalt noch entfernt. Okay, ist das so No Way Back und so? Oder dort liegt etwas? Gehen wir dann noch rein? Zuerst einmal noch das. Logo. Ja, und immer lesen, das ist ein bisschen mühsam. Ausschnitte aus Logbucheinträgen von Dr. Ivan Bansky. Wissen Sie, was Sie tun wollen? Hm? Wir spielten Gott. Telekinese, Telepathie, Gruppenhypnose. Wir lösen psychische und physische Störungen aus, schufen einen Raum des Zerfalls. Die Subjekte vertrugen nicht einmal eine kleine Strahlungsdosis. Was für Subjekte? Hm? Diejenigen, die irgendwie überlebten, benahmen sich wie Besessene. Sie sprachen in anderen Stimmen mit uns, in Sprachen, die wir nicht erkennen konnten. Und dann starben sie alle, einer nach dem anderen. Manche erstarrten zu Stein, andere zerfielen zu Asche. Ich erinnere mich auch an einen, der mit verdrehten, dein Bein ist verdreht, verdrehten Gliedmaßen über dem Boden schwebte und dann so über dem Boden erstarrte. Es ist viel Zeit vergangen, aber das Ganze lässt mir noch immer keine Ruhe. Ich erinnere mich daran. Ich sehe es jeden Abend vor meinen Augen. Hat irgendjemand überlebt? Später teilten sie mir mit, dass die Antwort Nein ist. Aber ich bin der Meinung, dass eines der Subjekte vielleicht doch überlebt haben könnte. Hast du irgendeine Ahnung, was wir getan haben, lieber Anton? Wer ist denn der liebe Anton aus Tirol? Ja, sorry, ich muss da ein bisschen Spaß reinbringen, weil Stein oder? Oh, welcome to the dungeon. Ja, das war ja klar. Ja, doch nicht. Hat so tönt, als wäre die Tür zugefallen. Aber nicht. Was ist da? Apropos, bin jetzt so schnell safe, schnell, oder? Okay, das ist da. Das habe ich aufgenommen. Das ist, wie gesagt, der Hinweis gewesen. Ah nein, was Hinweis? Nein, das ist da. 62, 47. Da. Okay, ja, wir sind ja auf dem Weg, abwärts. Es wird schon da irgendwas sein. Oh, fuck you. Oh, ich schau nicht so. Nein, nein, nein. Nein, nein, nein. Gut, gut, gut. Oh, fuck, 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 fuck. Ey, nein, das ist. Wow. Puh. Ich hätte zwar gern zugeschaut, also nein, eigentlich nicht. Ich hätte wüsste gern, was hinter mir war, aber in dem Moment jetzt vorher gerade habe ich wirklich nicht zurückschauen. For a very long time, I could not come across any trail. The tracks came and went as if someone was playing with me, as if the victims were moving. And as soon as I was almost sure I had seen something and I would find something new behind the next tree, the trail suddenly went cold. I had no idea what was going on. Finally, I reached a small Sorry. Meadow. There, I found a bound journal, as if someone left it there on purpose. The journal belonged to the members of the expedition. They wrote down their thoughts and observations. Note, There were also some obscure entries, probably taken down in the dark, concerning the situation they were in. This could shed some new light on the case. I am attaching the journal to this report. We have to control the conduct of the investigation and at a certain point stop the information flow. The facts concerning the incident cannot be made public in any way, shape, or form. Boah, was für ein Schock, oder wie gesagt. Fuck, ey, was? Nein, hört auf mit so Geräusch, Mann. Ist da noch irgendetwas? Oh mein Gott! Der Typ! Nicht. Da ist irgendwie nichts mehr, wo man könnte nehmen und so. Ich glaube, wir können nachher dort raus. Ja. Okay, das Ding haben wir. Kann man da jetzt wieder raus? Ich will da eigentlich gar. Ja. Wie so bei einem Shooter so. Gucken. Bam, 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 bam. Gut. Nein, oh, das bin ich selber gewesen. Hey, es ist echt. Und schnell raus. Komisch, dass ich mich jetzt da außen wieder safe fühle, wo es irgendwie da auch nicht so safe ist. Hey, aber nein, da drin, ja. Horror. Ein Hinweis. 55, 40. Ich bin jetzt da. Ja, das wird wohl dann das sein, ja? Das haben wir schon. Das Ding haben wir schon. Wir müssten das so ein bisschen da. Ich würde gerne wieder mal zurück. Einfach wieder mal so den Ausgangspunkt erreichen. Einfach so wieder mal, dass man sich wieder mal ein bisschen safe fühlt und mal vielleicht mal eine Game Session Pause kann machen. Wäre noch etwas. So, wie komme ich jetzt da wieder zurück? Ich glaube, wir sind von dort hinten irgendwo gekommen. Oder? Ja. Habe ich gemeint. Kann man da jetzt. Ja, da kann man eben auch falsch gehen. Eigentlich wäre besser da. Ja gut, da das spielt eigentlich nicht so eine Rolle, aber da muss ich, glaube ich, dann dort so blöd oben runter. Ich glaube, ich gehe da. Wenn das dann der Weg ist. Ich weiß nicht. Oder komme ich da hinten durch? Ist da noch etwas? Nein, ich meinte, da hätte etwas geleuchtet. Nein, das hat auch reflektiert. Von dem Pfahl. Komme ich da? Ah, ich glaube nicht. He? Ich glaube nicht, dass ich da durchkomme. No, no, no. Gehen wir da normal. Im Laufschritt. Oder, ja, das vertreibt er irgendwie nicht so ganz. Hallo, kannst du dich wieder beruhigen? So. Camp. Saubere Sache, gespeichert. Geil. Jetzt wissen wir, wir sind da, hä? Gut. Ja, das ist doch noch gut. Wobei eben, ich meine, okay, für nachher, für später halt, wenn man dann halt wieder unterwegs ist und noch nicht alles gefunden hat, dann sind dann die, ja, okay. Dann sind dann die Camps halt schon wichtig. Ich meine, jetzt hat sie ja gerade gespeichert da vorher und jetzt sind wir da vorne gelaufen, jetzt speichert es schon wieder. Aber ich nehme an, das haben wir ja jetzt schon, dann speichert es ja dann da nachher nicht mehr. Darum ist wahrscheinlich von Vorteil, dass es ein Camp ist. So viel zu meiner Theorie. Im Far Cry hätte ich mich jetzt angezündet. Ist das echt... Ja, das ist wahrscheinlich da die Sackgasse. He? Aber vielleicht liegt da ja noch was. Oder nicht? Nö. Oder ich sehe es nicht. Ja, auf jeden Fall, wenn ich... Ich bin ja eh immer so, wenn ich das Game eigentlich spiele, möchte ich natürlich so viel wie möglich entdecken, ja. Aber es gibt halt Spiele, wo das einfach unmöglich ist oder sehr schwierig. Und dann, dass man halt, nachdem man die eigentliche Story fertig gespielt hat, eigentlich noch das Zeug muss zusammensammeln und alles anschauen und so. Ja, ich würde meinen, dass ich dann das sicher noch machen werde. Ich tue gern 100%. Ich sage immer, ja, ich muss das Game 100%. Oder Platin holen oder was auch immer. Ich muss es halt wirklich voll auskosten, vor allem wenn es einem packt. Ich meine, das packt einem massiv, das Game, nicht? Ja. Okay. Genug über das. 54, 57. 54. 57. Ja, das müsste dann gerade da um die Ecke sein, hä? Dann gehen wir nach... Ja, wobei eben, nachher müssen wir eh noch da runter. Also, jetzt machen wir mal schnell... 62, 7... Nein, da sind wir schon gewesen, hä? Wir müssen mehr östlich. Das ist 72. Ist das noch weiter? Da ist 72. Ja, irgendwo. Hä, eben, wir müssen dann eh noch da runter. Und wenn das nämlich da ist, dann müssen wir ja jetzt eh nicht dort über. Ach, wirklich, wisst ihr was? Ich gehe jetzt einfach mal zurück. Ich gehe jetzt einfach mal safe zurück. Ich habe gesagt, da. Ja. Das sind doch die, ja. Diese Dingers. Alright. Sind wir doch richtig? Wo ist jetzt das verdammte Camp da unten, Mann? Also es müsste ja eigentlich nördlich sein von diesen Dingen, von diesen Steinen. Von dieser Formation. Dann gehen wir doch jetzt mal schnell dort hin. Oh, ich bin froh, checke langsam die Karten und den hohen Kompass. Wobei, ja, den Kompass hätte man auch ein bisschen schneller können checken. Aber ist halt, wenn da kein N drauf ist und so, sondern ein C, ist wahrscheinlich ein Sowjetkompass, hä? Ja. Darum Darum haben wir das nicht gecheckt. Aber eben, die rote Nadel ist eigentlich immer Norden. Ja, es ist schon da. Ist das da? Ist das jetzt da oder nicht, oder? Oh, da. Yeah! Oh, endlich, hey. Was sind das? Oh. Oh. Ja. Aber eben, kann ich jetzt da speichern oder so, oder wie? Oder hat's jetzt? Jetzt habe ich wieder nicht drauf geachtet. Wenn ich jetzt da weglaufe, der wieder da reinkommt, speichert es. Nicht. Scheiße, ja, keine Ahnung. Kann ich jetzt abstellen? Kann ich jetzt das Spiel abstellen?